Ba bɛ thi̱n ji̱ ben tiɛw ti kɔn ti jiɛn ti a Taban wä lurɛ kɛn. Luɔ̱c yɛ kɔ yɛ nuɔ̱ri ti kɔn kɔn nuɔ̱ri ti ti jiɔk kɔn nuɔ̱ri lo̱o̱ ɛ mi wakɔ lo̱c ni Taban mëë luɔr kɔn ni Taban ɛ luɔr ɛnɛ. All right. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 16 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Banɛ lär ti̱ti̱ banɛ kɛ liŋ kä Nuer Online TV channel. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam kä jɛn lär ɛmɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n dee subscribe kä dee notification bell dee jɛ tuany kɛ ɣöö bi lär ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱thdan pay kä la̱r i̱c. Ti kɔn kɛ lär ti gɔw ti go̱o̱r ɣöö dee kä liŋ kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ. So go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n bi rɔɔdɛ pal piny. Kɛ ta̱a̱dan ɛn lɛn ŋuan rut in kɛ jɛ. Ɛn lɛr nhiam banɛ kuɛn ɛn walɛ kɛ jɛn cäŋ ɛmɛ, banɛ ruac cɛ kɛ kui̱ wut kɛ mɛn cuarɛ kɛ Par Kuol. Tëëkɛ jɔw mi ca nööŋ gua̱a̱th ɛmɛ mi go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ jɛ nyuak ɛ yɛ kɛɛl. Ɛn derɛ gɔaa. Derɛ gɔaa ɛn ɣöö dee kɔn riet ɛ ti dee kɔn kɛ nyuak kɛɛl. Mɛn ba lat kɛ kui̱ Par Kuol, ɛ jɔwdan ca nööŋ kiɛ mɛn cɛ jek. Par Kuol ca lat ɣöö jɛn cɛ jiɛɛn rɛy wec kä Juba, cɛ rɔɔdɛ kual rɛy wec kä Juba. Cɛ wä gua̱a̱th mi ca ŋäc diɛw kɛ jɛn ɣöö cɛ rɔɔdɛ bar kɛ rik tin kɔn tin tuɔɔk tëëkɛ situation ti tuɔɔk ɛ tämɛ rɛy wec kä Juba ti go̱r ɣöö dɔ̱ŋ mi ji̱n politician mi dɔ̱ŋ guic kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee yiɛn cikɛ jɛn, ɛ jɛn ɛ ran SPLA-IO guic jɛn ɣöö bɛ gua̱a̱th Dak Riek Machar bɛ jɛ ka̱n. So jɛn bɔ threat bä kä kumɛ jan kɛ kui̱c ɛmɔ. Wa jɛn ɛ tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ wa jɛn cɛ rɔɔdɛ bar rɛy wec. Kualɛ kui̱c in kui̱cdan cɛ wä thi̱n, mëë dɔ̱ŋ ɛ rɛy Juba tëë thi̱n ɛ kiɛ cɛ wä wecdɔ̱diɛn kiɛ tëë dhɔrɔdiɛn mi cɛ wä thi̱n, ka̱n ni lat ɛ kiɛ ka̱n ni nööŋ. Duundɛ mɛn cä ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ ɛ tämɛ ni pan mi kua kä post mɛn walɛ thilɛ respond mi a jɛ kä jɛn Par Kuol mi gɔ̱rɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö jɛn iŋotdɛ tëë rɛy wec kä Juba. So guic kɛ jɛn ɣöö jɛn cɛ te rɛy wec kä Juba kɛ kui̱c ɛmɔ, dee gua̱a̱n ɣöö dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn tämɛ Par Kuol cɛ jiɛɛn rɛy wec kä Juba kä cɛ wä gua̱a̱th mi ca ŋäc location mi dɔ̱diɛn mi kuac kɛ gua̱a̱thdan ɛn tëë thi̱n. Gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac cɛ kɛ kui̱ Taban Deng Gai, go̱r jɛn ɣöö dee yɛn nɛmɛ dee yɛn liŋ kɛ kui̱ Taban Deng Gai. Tëë mi di̱i̱t mi go̱r ɣöö ba ŋa̱c ɛ tämɛ kɛ kui̱ Taban kɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan lat kɛ rɔ̱diɛn some development ti tuɔɔk ɛn tämɛ. Okay, kɛ nhiam, canɛ jɔw mɛ mi liŋ bɛ tëëkɛ mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ Taban Deng Gai. Bä kulɛ ben kä mi naan go̱r ɛn ɣöö dee kɔn nyuak kɛɛl ɛn walɛ kɛ jɛn kui̱ Taban ɛmɛ. Yeah, it's okay, I understand. Okay. Kuɔrɛ Salva Kiir cɛ nop. A jɛlɛ bany, ci wä thɔn, ca thɔn wek. Cɛ nyuɔk kap mal. A jɛlɛ mɔk dɔr. Mal jɛn thi̱n thilɛ gua̱a̱th wek thilɛ kärɛ, kärɛ, kärɛ jiäk. A jɛlɛ dɔr te thi̱n dɔr a ki̱i̱r ya. Mi cia liŋ Riek Machar a yiɛn ɔ. Man wek piŋ lɛ Riek ci mac. Ca yiɛn ɔ mal. Yan kɛn raan. Ca yiɛn ɔ mal. A ciɛ dɔɔr ci mac. Yan kɛn raan. Ɛ yiɛn ɔ mɛn ci mac. Cia liŋ wä tɛm mi di̱i̱t mi tuɔɔk kä Nasir. A ca piŋ lɛ kɛ di̱i̱t cɛ lo̱ pan cɔl Nasir. Nasir mi dee kum ŋuan dee mi di̱i̱t lɔ̱k cɛ na dee lɔ̱k na sunu mi yɛ kɛ ci wɛ lusi. A jiec wan tɛ pan cɔl Nasir ɛ subu mi kɔ ci nɔk thi̱n. Kä liwä mi di̱i̱t liw thi̱n. Kɔ liwä ci nɔk thi̱n. Dhubat diaal liwä liw thi̱n. Kä dhubat ba i̱ ca i̱ thok thi̱n ben. Ciɛ dhubat la dhol ja̱a̱n rɔɔdiɛn. A ciɛ mi̱th muɔ̱ny jiɛŋ rot. Dhol Nasir ni dhol Nasir ni ŋuan bä yɛ liw thi̱n. I̱ mi̱th Nasir ben dhaat a i̱ thok thi̱n dhubat. Liw kɛl kɛ Majur. Ba i̱ thok tok Majur tok. Nɔmɔ Taban ciɛ mi di̱i̱t mi dee wä ca thar thiec. Kɛn a ciɛ thiec. Kɔn i̱ ri na muɔ̱ny na a jämu. Kɛ kac gak kac yek a jima kac nɔk. Cɔl rɔ di kɛn ka IO. A yek ri cɔl kac IO. Ka IO kɛn di ni Riek Machar. Wa IO kɛn ɛ jiec Riek. Riek Machar ba thiec. Riek a yɛ thiec. Ba thiec. A yɛ bi thiec. Bä ŋäc thi̱n a lo̱ŋ. Bä ŋäc thi̱n tɛn kac ji̱ kac nɔk tɛn ɛŋä. Riek mi wa ji̱ tɛ jirima. Tɛ le yök tɛ mec kärɛ thi̱n. Kä tagik. Tɛn tagik. Ba naŋ kä mahkama. A bä yath mahkama. Bä rɔw mi difaak mahkama. Ɛ yɛn a bä rɔ kuny liemdɛ. Kä wa ji̱ kä tagik thil wä te kɔrɛ. Tɛ le yök kä cin kä wi̱cɛ. Ba lony. A bä lony. So yɛn nɔmɔ cuɔr bi dual thi̱n tɛ mal mi da̱k. Da kɛn a ci lɛ bak riɔ̱c la dɔr ci riak. Kumɛ yan Nasir mi kumɛ daw tuɔ̱c yan Nasir. A kumɛ yɛ yɛ kac mac thi̱n. Salva Kiir a ram a te jɔwdɛ. Kumɛ raan cɔl Kiir kumdɛ raan te yɛ kɔw. Min naib awel. Nɛɛp la wel kɛn. Lɛ naib rɛy yɛ mɛ te Taban Dɛŋ. A yi nɛɛp ci man yɛn Taban. Yɛ kɛ mahafaz. Ci man mahafaz. Yɛ wazir ci mɛ te Majɔŋ Laŋ. Ku ja wazir ci mɛ te Majɔŋ Laŋ tɛn. Mi duer wuɔc kɛ salayat ni ku ba yieth. Te ci na wuɔc lo̱o̱c salayat ku a yi wuɔc bɛ bi ku mac in. Ba yi muc tagik. Ku bi yath tagik. Ba yi naŋ kä mahkama. Bi yath mahkama. Wa i̱ di̱i̱n ci tajirima ba i̱ ley rɛ yop kä ci kä rac ca lo̱o̱c kɛ in ɣä thi̱cini. Mi i̱ thil duer bi bä raar. Cin cin a wuɔc kalath kɛ in bi lony ba dhuk. Wec mi ca gua̱n jirima yɛn thi̱n ciɛ wec. Paan ci kac mac thi̱n ci yam baai. Cɛ dee mɛ te mal. A ci lɔ bi dɛk dɔɔr in dee wulɔ cir kɛn. Can man wä nhiam lazim man rɔ yɛn. Can wä can bi pa̱a̱n bi duk kä wat bi wä rɔ mac. Ji̱ mi a yɛn bi thi̱n wä gat naŋ ɣä makam bä rɔ kaŋ kɛ makam. Di ci mac jɛ lɛ bä lueel a jɛ man ɛ kɛ makam i̱ ku ba wä di bä lɛ tet. Wi̱i̱ mi car mi te ji̱ ni mi ko ji̱ mi ya gak in ganun. Yin cin gɔth bi ganun. A lazim ba i̱ thiec ba i̱ yɛn. Yin thiec can bi mac. Riek Machar ciɛ Kuoth. Riek Machar yɛn ciɛ nhiali. Na ci wen ɛ car ya dee yɛn ran jɛn. Ci lɛ bi ran lueel Riek ɛŋu yɛ mac. Yɛn ɛ ran. Ko jɛ mi ran bɛ duer, duer. Yani yɛn ɛ ran ɛ wuɔc. Dee duer jɛn. Yɛn lɛ bä wuɔc bi lo̱c. Kä mi ɛ duer, duer mi di̱t la duer mi lo̱k kä ganun. Tɛ ciɛ rɛ wuɔc lo̱c ɛ wuɔc wän ci ganun ci wi̱c. Ba yɛn. Ɛ lɛ bi mac. Ni ɛn Salva Kiir zatu. Ɛ yi Salva Kiir. Mi la rais. Kä yɛ rais. Mi ɛ duer tämɛ. Tɛ ciɛ rɛ wuɔc lo̱c. Yan ŋɛ. Ɛ lɛ bi mac. Ko yan jɛ barlaman. A ye barlaman ɛ mac. A jɛn a li̱i̱ kɛ kɔn yan cɛ rɛ mɛ te fok kɛ ganun. Yɛn ye lueel a ci raan war ganun. Wo rɛr muksul ɛ ganun. Fa yier yɛ wä ca dɛŋ yɛ gua yɛn ganun. Yɛn mɛ jar mɛ ci mac. Tiɛŋ kɛ wek ben. Mal kɛn dak. Kul mal dɔɔr a ki riak. Mal ci ko bum zat. Dɔɔr a ki riak wat ki riak ci mac. Ko mi na cɔm ko yan kɛ naib rais ci mal yɛ wä bum zat. Te ci yɛ jɔ la can bir naib rais mac kɛ dɔɔr a ci jɔ thiɔk wat ben jɔ thok. Riɛl. Gua ja dɔɔr mal. Gua yɛ, jɔw cia liŋ ɛ jɔw Taban Deng Gai, so cia jɔw ŋuɔ̱n da̱r cia liŋ. Cia lar ni ɣöö Riek Machar ciɛ Kuoth, so kui̱c ɛmɔni ram mi mɔ mi ci ŋuɔ̱t cikɛ bay, ba jɛ dhil yiɛn. Jɛn jɔw dan cia lat, Taban Deng Gai kä jɛn video dan cia nɛn. Jɛn ɛn raan ni diaal ti kɛ piny ŋuɔ̱tni, so mi ji̱ ram mi ci mi jiäk ciɛ lat ba yik yiɛn. Jɛn cɛ Doctor Riek Machar cɛ jɛ guany ɛn ɣöö jɛ ram mɔ dan ti kɛ jiɛ cɛn bo̱r. I̱ cɔl rɔɔdɛ i̱ raan a i̱ ɣöö ɛ jɔw ɛmɛ naan cɛ la diɛw jɛ cia jɛ liŋ bɔni cɛn la go̱rɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee la wä thi̱n. But tëëkɛ kɛ jɔw mi go̱rɛ gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö bi kɔn ɛ kuɛn kɛ kui̱ Taban Deng Gai ɛn jɔw ɛmɛ. Ŋa mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ rɛy wec kä Juba kä South Sudan kɛ kui̱ Salva Kiir Mayardit. Diɛw jɛn ɣöö ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö Salva Kiir Mayardit kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö tëë rɛy rikä ca jɛ ŋäc ɣöö jɛn mi ram mi ci li̱w kiɛ ram mi tëk, so kui̱c kɔn diaal mi daan lɛ rɔɔdɛ. Go̱r kɔn ɔ dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Duundɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ kɛn ni̱n da̱ŋ rɛw kiɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti ci ti diaal cikɛ rɔ̱diɛn gɛr ɛn ɔ rɛy wec kä South Sudan. Ɛmɛn i̱ kua̱r kɔn ŋi̱i̱c yɛn kɛ cikɛ bath ca kɛ nɛn. Ni wut cɔal kɛ Paul Nang ca jɛ nɛn. Michael Makuei Lueth ca jɛ nɛn. So kua̱c kä mi daan lɛ rɔɔdɛ kɛ kui̱c ɛmɔ bia tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛn tämɛ bia kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Juba. Mi go̱rɛ dee liŋ ɛlɔ̱ŋ ɔ mi la very important kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ɛn tämɛ. Mi dɔ̱ŋ dee raan dee rɛ jɛ liŋ ɛ gua̱a̱n ɣöö South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ tëë rɛy riɛkni kɛ tin kɔn tin la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ku kɔn go̱r ɛn ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋu mi ca lat kɛ kui̱ wut kɛ mɛ cɔal kɛ mɛ i̱ Taban Deng Gai, jɔw mɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee jɛ nyuak a yɛ kɛɛl, ko tëë kɛ riɛk te bee kä tëë kɛ ti ŋuan te bi tuɔɔk kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn bee. So dee kɔn ti dee kɔn kɛ liŋ kɛɛl. Bä kɛ lath gua̱a̱th ɛmɛ kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Okay. Kɛ jɔw dan ca lat gua̱a̱th mɛn kualɛ go̱r nɔ nyuak a yɛ kɛɛl, ɛ ta̱a̱ dan ca lat kɛ kui̱ Salva Kiir Mayardit. Ca lat ɣöö nɛnɛ, Salva Kiir Mayardit ɛ wa jɛn guic kɛ jɛn ɣöö ram mi ci li̱w kiɛ ram mi ci te tekä. An tämɛ te Dinka elder ti kɛn rɛy duɔli, politician kɛn ti kɛn rɛy duɔli, kɛ ram mi dan guic kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee gua̱a̱dɛ dee jɛ ka̱n mi ca ram mi ci li̱w kɛ ɣöö ŋotdɛ thilɛ jɔm mi ca ni liŋ kɛ kui̱dɛ. Ɛ ram mi dan ɛn ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ wa guic kɛ jɛn ɣöö dee ra jɛn Taban Deng Gai ɛ jɛ ram mi dan dɔ̱ŋ dee kuany ala kuäär min dee ben kɛ gua̱a̱ Salva Kiir Mayardit. So jɔw mɛ ɛ jɛn jɔw dan go̱rɛ dee nyuak a yɛ kɛɛl kɛ ta̱a̱ dan ɛn ca gɔ̱r kɛ jɛ kiɛ ca nuŋ kɛ jɛ. Bol Mel cäŋ nɛ mɛn, ram kɛl kiɛ ran mar kä Kiir Mayardit ŋotdɛ cɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dɛr wä nhiam. Cɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dɛr a president. Ca kuany pa̱ny ala vice president ce̱tkɛ Dak Riek Machar, ce̱tkɛ Taban Deng Gai, ce̱tkɛ Nyandeng, ce̱tkɛ ciek cɔal kɛ Josephine, ɛnɔnɔ. Duŋdɛ ɣöö wa ci ram mɔ dee na dee South Sudan dee jɛ bo̱th, ko ɛn South Sudan tëëkɛ list mi guur kɛnɛ, ɛn kumɛ SPLA, tëëkɛ list mi guur kɛnɛ. Ɛn list ɛmɔ mi kɛnɛ kɔn thuɔ̱k thil ram mi outsider mi ba no̱o̱ŋ, mi kɛn struggle kɛ ta̱yɛ dan ɛ dɔ̱ŋ dee kumɛ dee ben kɛ jɛ. Ram mi dan ɛ ca lat ɣöö ci struggle Doctor Riek Machar, kɛ jɛn Doctor Riek Machar bä jɛ ram dan guic kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ben ala kuäär rɛy ti diaal a ti. Duundɛ ɣöö ko kɛ min cia liŋ kä jɔw nhiam ɛn ɣöö tëë kɛn kua̱r kiɛ politician ni nyin South Sudan kɛ ɣöö nyier kɛn Doctor Riek Machar kɛ kui̱c ɛmɔ ci kɛn go̱r ɛn ɣöö Doctor Riek Machar dɔ̱ŋ derɛ tekɛ kuäär mi derɛ jek kiɛ derɛ ruëc. So jɔw mɛ ɛ jɔw mɛ bia ŋa̱c. Ce̱tkɛ mɛ ŋäc yɛn ɛ Doctor Riek Machar tëë luaak yien kɛ rɛy wec kä Juba, kä ca jɛ nhök bi raar, ɛn life dɛ kiɛ tëkdɛ, ŋotdɛ ka̱n ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö bɛ tëëdi. Mɛn kulɛ te thi̱n wa Riek Machar ca jɛ la̱th kui̱ kɛɛl lo̱ thilɛ lua̱ŋ. Ram mi daan tekɛ lua̱ŋ ɛn täämɛ ɛ wut cɔal kɛ Taban Deng Gai ce̱tkɛ jɔw naan cia liŋ kä jɛ mi lat jɛn ɣöö Riek Machar ɛ cuŋɛ kɛɛl kɛ White Army kiɛ kɛ jiec in bo̱r, jɛn ba jɛ naŋ kä makam kiɛ ba jɛ naŋ gua̱a̱th luäk ɛmɛn mi cɛ rɔɔdɛ wee luny kä ruaadɛ kɛ thokdɛ ɛn ɣöö ci cɛ tekɛ tet kä lia̱a̱dan ɛ ci Majur cɛ li̱w kɛ jɛ ce̱tkɛ jɔwdan ɛ cia liŋ. Mɛn ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö ca Riek Machar ca jɛ sideline kiɛ ca jɛ la̱th geekä, ram mi daan tekɛ lany ɛn täämɛ ɛ Taban Deng Gai. Ɛn Taban Deng Gai jɛ ram mi daan ca lat ɣöö dɔ̱ŋ dee kuäär dee jɛ jek. Wut cɔal kɛ mëë Bol Mel, thil kuäär mi bɛ jek kɛ duɔ̱ɔ̱p daan ca lat kɛ jɛ. Wa generals kɛnɛ ministry rɛy wec kä Juba wa kɛn tekɛ rɛy duɔlɛ kɛ kɛn ni̱n da̱ŋ rɛw kiɛ diɔ̱k ɛ ti ɛnɔnɔ. Ce̱tkɛ jɔwdan ca lat ɛlɔ̱ŋ wa mɛn ca lat ɛlɔ̱ŋ wa kun a focus kä ɣöö ɛn mal derɛ ben i̱di kɛ ɣöö mi ci wut cɔal kɛ mëë Kiir Mayardit ca ram mi ci li̱w, ram mi daan dee mal dee jɛ nöŋ rɛy wec kä South Sudan kiɛ dee ka̱m kuäär ɛŋa, ram mi daan guic kɛ ɛ Taban Deng Gai ɛnɔnɔ kɛ ɣöö guic jɛn ɣöö mi wa wut dee diɛɛr rat in wa jɛ nöŋ. Mi ɣöö wiaa wut cɔal kɛ mëë Bol Mel, Bol Mel ca dee nhök ɣöö dee ra kuäär, dee ra kuäär cɛ dee min tuɔɔk. Ram mi daan dee a kuäär ɛ daa jɛn Taban Deng Gai kiɛ rat in kä ja̱a̱ŋ. Ci ɣöö tëëkɛ rat in bi dee ka̱mɛ gɛr Taban Deng Gai kiɛ gɛr Nyandeng. So ɛ nyɔk ram mi ci dee kuäär kɛ la thuɔ̱k ala Vice President Josephine Nyaw cɛ kuäär yɛ dee jek thilɛ jɛ. Bol Mel kɛn da̱ŋ rɛw kɛ nɛy ti ci kɛn dee kuäär kä nɛy ti kɔn guic kɛ dee kuäär kɛ tetni, ɛ jɛn Taban Deng Gai kɛnɛ Doctor Riek Machar kɛ Nyandeng. But kɛ ɣöö ca Riek Machar ca jɛ la̱th gölä, nyuɔth jɛn ɣöö ram mi daan guic kɛ waŋdɛ täämɛ diaal kuäär ɛ Taban kɛ jɔwdan ca lat. Ɛ jɛn mi wa thilɛ statement mi ca ni release ɛn täämɛ kɛ ta̱a̱ daan dɔ̱ŋ dee kumɛ derɛ wä kɛ jɛ. But focus kɛɛliw tëë kä Taban Deng Gai. Banɛ tin kɔn la̱t kɛ rut in kɛ gua̱a̱th ɛn bëë, banɛ kɛ nyɔk kɛ mi liŋ kɔn kɛ. Kɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ dee rep kɔn ɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛ ci ko̱r cɛ tuɔɔk ɛ jɛ rɛy wec kä Loŋ ɛ Cuk kiɛ kä wec ɛ ŋäc kɔn ɛ piny min Loŋ ɛ Cuk County, mëë ca kɔn bök mëë da̱a̱n ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ca la do̱ cɛ ja̱a̱ŋ cikɛ ben la SSPDF cikɛ nyieny kɛ jiec ɛn bo̱r, jɛn ko̱r ɛ pan ɛ ci tuɔɔk. Mɛn cia liŋ kiɛ dɔ̱ŋ ca lat ni ti ŋuan lat kɛn ni ɣöö ca Loŋ ɛ Cuk ca jɛ kɛp nɔmɔ ci thuɔ̱k kɛ jɔwdan cä jek, wa ca kɛ juɔc pa̱ny kɛn kɛn ti kɔn ti la dec ni SSPDF. Mɛn a diɛn lat kɛ lo̱ŋ ala dec ni SSPDF no̱o̱ŋ kɛn ni kuäär dan pay kuany ala kuäär Loŋ ɛ Cuk. Ɛnɔnɔ kä kuäär Loŋ ɛ Cuk jɛn ram kɛl kä kumɛ duŋ Kiir Mayardit kä ca go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ dee bɛ rɛy wec kɛ duɔ̱ɔ̱p i̱ dan ca lat kɛ jɛ kɔn ni diaal ti lɛt kɛn politik. Ɛnɔ kä politik mɔ nɛ kɛn gaat Nuääri kɛ jɛ. Kɛn kɛ puɔ̱nycɛni kɛ ram puɔ̱nycɛn ram mi mɔ kɛp na kɛ buɔ̱m ɛnɔ mi go̱o̱r ɔ bi ko̱r bɛ jɛ tuɔ̱ɔ̱m. Ca ram mi mɔ mi lan ɣöö ji̱n ɛ cɛn go̱r ca dee cɔl i̱ puɔ̱nycɛni kɛ ɣöö lo̱k ɣöö bi ram puɔ̱nycɛn ram mɔ dan gua̱n tuɔɔkni mɛn bek kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö bɛ na bek kɛ mi näk kɛ buɔ̱m. Jɔw mɛ jɛn jɔw dan go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl kä Nuer Online TV channel. Go̱o̱r ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak na thi̱n kɔ̱kiɛn ban nyɔk ji̱ kä lɛr rɔ̱diɛn. Bye bye.